Jadi ujar lelaki tadi, wahai Daud, aku berdiri di tempat ini selama 700 tahun untuk menangis dan meminta ampun kepada Allah. Atas apa aja Nabi Daud jika minta ampun? Ternyata kesalahannya seperti itu pun menurut inya. Kenapa? Suatu hari mamanya duduk di bawah, di dari rumahnya di bawah, ini mamanya duduk di bawah. Lalu inya ini ada yang dicari, lalu inya naik ke atas. Jaka bahasa kita itu sutuh itu bahasa kita pelapon tapi jadi dak, paham lah. Kan orang Arab kayak itu, kalau orang Arab tuh kan rumahnya kada batap, langsung aja lantai di atas, di situ berjajak. Lalu dulu kan kada ada semen, cuma tanah. Lalu aku jadinya berjalan merangkak di atas mama tadi, tapi mama di bawah, aku di atas, bahalap tanah. Tiba-tiba aku berjalan dan aku sadar bahwa debu-debu tuh guguran, dan aku mengira bahwa debu itu pasti gugur mengenai muhamamaku. Maka ketika hatiku yakin bahwa debu itu mengenai muhamamaku, maka sejak saat itu aku berdiri di gunung ini dan meminta ampun kepada Allah selama 700 tahun sampai Allah memberi kepastian tentang nasibku ini. Lalu ujar Nabi Daud, Allah menyampaikan pesan, hai fulan, bahwa ternyata ketika kejadian itu Mama Ikam tidak berada di tempat itu. Mama Ikam kada di situ. Dan sedikit pun Ikam kada bersalah lawan Mama Ikam. Maka terimalah pesan Allah bahwa Allah meridhoi Ikam dunia dan akhirat. Mendengar itu langsung inya menangis. Maka di saat itulah inya mengangkat tangan, ya Allah, kalau memang ridho pian sudah ulun dapatkan, maka kada ada lagi yang ulun harapkan setelah ini, maka tolong ambil nyawa ulun sekarang juga. Maka saat itu inya sujud dan saat itulah inya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba perhatikan. Inya kada ada salah lawan mamanya, tetapi perasaannya gara-gara inya berjalan di atas debu itu mengenai muhamamanya, perasaannya. Lalu inya bertaubat di tempat itu dan berdiri selama 700 tahun. Coba. Nah, jadi sekali lagi mudah-mudahan yang mana hendak usahanya lancar, hendak sugih, datangi Mama Pian. Jangan heranlah melihat orang zolim. Ulun ada pernah dikisahkan kawan orang zolim. Bila lawan orang kada baik, banyak kan musuhnya. Bila orang ini dizoliminya terus, harta orang diambilinya. Tapi sampai hari ini seakan-akan azab tuh kada menyentuhinya. Sampai hari ini orang tuh adem ayem aja. Padahal banyak banget orang nang mendoakan orang-orang nang terzalimi, maka doa orang dizalim tadi makbul lah. Tapi sampai hari ini orang tuh kayak adem ayem aja. Orang anak menyantet tuhuk kada kawa juga. Ternyata menurut kisah kawan-kawan kita, di antara sekian banyak kesalahan orang ini, cuma sebutin orang ini paling kadawani lawan mamanya, paling taat inya lawan mamanya. Dan bila inya kemana-mana selalu inya minta doakan lawan mamanya. Maka kita mengira lah, mungkin selama ini nang melindungi inya dari azab Allah itu doa mamanya. Nah, doa mamanya itulah nang kawa memprotek inya dari azab. Berapa banyak orang yang mungkin azab itu turun ke inya tetapi terlindung gara-gara doa mama. Berapa banyak mungkin seseorang yang seharusnya bala itu turun kepada mereka tetapi menjadi tidak turun karena doa mamanya. Jadi sekali lagi ulun sampaikan, bebinian tolong lawan anak hati-hati muntung. Bila hendak jauh bender nang orang bahari, oh beuntung, oh betuah, oh beiman. Jangan muntung asal-asalan aja. Nah, akhirnya anak pun asal-asalan. Nah, itu satu. Yang kedua, yang mana masih ada kuitannya, bujur-bujur. Dalam satu riwayat, kalau tidak khilaf riwayat siapa? Di Kanzul Ummal kah? Dikatakan man qabbala, riwayat Imamul Baihaqi. Diriwayatkan Imam Baihaqi, man qabbala baina ainai ummihi kana lahu sitran minan nar. Ini riwayat Imam Baihaqi. Barang siapa yang mencium kening mamanya antara dua dahi, di sini pian cium, barang siapa mencium antara dua mata mamanya ketika mamanya masih hidup lalu diciumnya atas dasar kasih sayang kepada mamanya, maka ciuman itu akan menjadi benteng yang kokoh dari api neraka. Itu jadi benteng. Ciuman dan jadikan Allah benteng yang akan membentengi pian dari azab neraka. Itu. Jadi kalau kuitan masih hidup, maka carilah kepastian pian akan selamat dengan berkat kuitan.
Karena orang yang bakti lawan orang tuanya la yamutu maitatus. Orang-orang yang bakti kepada orang tua kada akan mati suul khatimah. Orang yang berbakti kepada orang tua kada akan suul khatimah. Maka carilah kepastian itu di tangan orang tua biar. Dan meminta kepada Allah dengan berkat orang tua tadi. Yang mana masih hidup jangan disia-siakan orang tua. Satu, yang mana sudah meninggal jangan pernah ampih mendoakan dan menziarahi orang tua. Dan yang paling penting adalah apabila kuitan kita diisi sahabat, datangi sahabat sidin. Karena barang siapa yang meelangi sahabat sidin sama seperti inya menyambung lagi dengan kuitannya seorang. Jadi kalau abah kita, mama kita bari diisi kawan akrab dielangi sidin itu caranya apabila kita hendak berbuat baik kepada orang tua yang sudah berpulang ke rahmatullah. Nah oleh karena itu bila ada masih kuitan jangan disia-siakan orang tua tadi. Apabila tertinggal seikung, tetap yang seikung itu pintu Tuhan juga. Kalau pang seikung sudah kadada, maka berarti tertinggal lagi sebuting pintu. Yang pintu itulah menjadi pintu antara pian dan Tuhan. Jadi jangan disia-siakan lagi nang sebuting itu, tertinggal sebuting. Kalau sudah kedua-duanya kedada, maka perbanyaklah mengangkat tangan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan orang tua kita senantiasa dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan orang tua kita mendapatkan yang mana masih hidup mudah-mudahan panjang umur. Yang mana sudah berpulang ke rahmatullah mudah-mudahan mendapatkan rahmat yang luas di sisi Allah. Mudah-mudahan mereka semua diampuni kesalahannya oleh Allah sebagaimana mereka mengampuni kesalahan kita. Mudah Allah memberikan kasih sayang kepada mereka sebagaimana mereka memberikan kasih sayang kepada kita. Dan mudah-mudahan semua orang tua kita dimasukkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya Allah bighairi hisab. Ala hadhihi ni'a ala kulli man wa bi sallallahu alaihi wa hadratin nabi al-Fatihah. Subhanallahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ulun minta maaf lah akhirnya kita melenceng ke kuitan gara-gara masalah nanti karena Nabi itu kan kisah kita membahas bahwa Nabi itu kata-katanya fasil, kata-katanya tegas, jelas. Jadi di antara ketegasan Nabi ya tadi memperingatkan umat tentang kuitan. Jadi itu tolong dijaga baik-baik. Kita baca Fatihah untuk almarhum Abah Ami di Martapura di dalam pagar. Ini 100 hari sudah Abah Ami dalam pagar. Mudah-mudahan beliau juga mendapatkan rahmat yang luas insyaallah. Beliau ini meninggal kada meninggalkan anak karena beliau kada kawin. Abah Ami meninggal itu kada menikah, kada beranak. Cuma anak angkat sidin yang termasuk paling disayangi sidin di sini itu Guru Mauludi. Karena Guru Mauludi itu dulu bahadam lawan Abah Ami itu lawas benar. Imbah wadah Guru Nujihan wadah Abah Ami. Emang bujur-bujur bisa dikatakan orang nang bujur-bujur parak lawan Abah Ami ya Guru Mauludi emang. Orang Samarinda itulah nang bujur-bujur bahitmat wadah Abah Ami ya Guru Mauludi. Sampai-sampai Abah Ami meninggal tuh ada wasiat-wasiat yang diserahkan ke Guru Mauludi memang. Nah ini Abah Ami di dalam pagar. Mudah-mudahan beliau mendapatkan rahmat yang luas di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi ni'ala kulli man wabizul hadratin nabi al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastahfizuka wa nastawdi'uka dinana wa abdanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa waladana wa kulla shay'in a'titana. Allahumma ij'alna wa iyyahum bihifzika wa kanafika wa amanika wa iyadika wa jurika min kulli syaitanin marid jabbarin 'anid wa dhi ainin wa dhi musyrik لجنك على كل شيء قدر. اللهم جمعنا وإياهم بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة والذنوب وجبة الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم استر عيوبنا ومعلمنا أن ولد بركات علومهم. اللهم اجعل جمعنا